Embazên merheba şima. Pêserokê Zaza û Zazakî, pêserokê Zaza Zazakî ome. Ez a bena zerrê Hasan Paşayî, îta Ensar Kitap Evi est. Ez bena zerrê uca ra ponc hebê şima kum tayin bêrîn, bêrîn îta ra bêrîn, fakat ma uca nîmen, tamam. Hadi ma şu zerre. Başıma böyle bir şey geldi. Ma çend enê bêrîn. Niştok, ey serok vejên, yeniz eşkên hêna newe ra yona omar vej, ma pê war vej, wa îta dest nîman. Şima ay ka Zazay ka Diyarbekir de, o ay şima rar şima kon Diyarbekir de. Muheqeq bîrî bonî en pêserok dergî. In bîrin bîyer, bon Ensar Kitap Evi, o uca da, ma şima vî. Bîrin îta ra bîrin. Şima lez erînay, newe ra ez wazena ma pîyar bêrin, aynî bêrin. Hal xatir şima, şima ra hes kena.